Bhavati Manjare anh manjare do Luthada na lay ra no Tuminna yang la no Khangin na nga ay bonong si hai bat hanne ay kanne ay Hai ho do ay bonong si Hong dok long hong ning bat taksi sa manjari Hai ho do ay bonong si Hong dok long hong ning bat taksi sa manjari Mật